Aviones que jamás volverán a ser fabricados. Hoy presentamos, el Antonov 225. El Antonov 225 fue el avión más grande del mundo. Hizo su primer vuelo el 21 de diciembre de 1988. Fue el encargado de transportar al transbordador espacial Buran. Después de eso pasó a las filas de Antonov Airlines como avión carguero, el más grande de su tipo. Pero este año 2022, el gobierno de Ucrania anunció que el avión fue destruido por un ataque ruso en el aeropuerto Antonov, esto debido a la guerra que hay entre Rusia y Ucrania. Hoy perdimos un gran avión, un icono de la aviación mundial.